Nā, kei te Whare Pāremata te Minita Whānau Ora me te Minita i ngā Take Taiohi a Peeni Hēnare e tatari mai ana ki te kōrero ki a tātou. E taku tuakana, ngā mihi o te wā ki a koe. Kia ora e te tuakana e te toa mekemeke. E te āhua nei kua kite koe i ngā whiti āhua, hoi anō rā e hoa, kua puta he whakautu i te Kīngi Māori ki te hunga tātā i a ia, hei tāna, māna te Kīngitanga e tāwharau ahu atu ki anamata. Ō whakaaro ki ngā kūrakuraku e pā ana ki ngā kūrakuraku kua pā ki te Kīngitanga i roto i ngā wiki nei? Ā, mā tātou katoa te kōrero a te Kīngi e whakatutuki. Mehemea e hiahia ana tātou kia ora tonu te Kīngitanga ki roto i ngā tau kei mua i a tātou, tēnā, kei a tātou te mahi ki te taituarā i te Kīngi. Hoi nō, ko tāku i kite atu ki roto i tana kōrero, ko te hūmārie, ā, ko tāku i kite atu ki roto i tana kōrero, ko te whakaiti. Nē, ā, hei aha rā ngā raruraru o te wā, hoi nō ko tāku e kite atu, I aro atu a te Kīngi ki ōna kaumātua kuia maha e kaha tautoko nei i te Kīngitanga. Nō reira, ki a au nei, pai tana kōrero ki te motu whānui. Mm. He tika tāu, i, i rongo au i te, i te wairua whakaiti i roto i tana kōrero. I rongo anō hoki koe i tēnā wairua, nē rā? Āe, āe, i kite atu ahau ki roto i tana tinana, me, kei roto, me te mea nei, kei roto i te wairua o āna kupu. Nō reira e harikoa ana ki te kite atu i tērā atu āhuatanga, engari e hoa, i rongo atu ēnei taringa o te kāwanatanga ki tana wero ki te Pirimia me ngā Minita ōku hoa mahi, nō reira, āe, ka mau tonu mātou i aua kupu, ā, nā, ko te mahi nui kei mua i a mātou, ki te whakatutuki i tana wero. Ka pai, nāu i toa ake ngā kōrero i te marae o Tūrangawaewae ki te marae o te Whare Pāremata, nō reira, me kōrero tōrangapū tāua, kua whakaara ake anō a Winston Peters i tana karanga kia pōtihia te āpōpōtanga o ngā tūru Māori. Āe rānei kei te whakakanikanihia koutou o Reipa e te korokē rā? E, hei aha rā tērā kōrero. Ko ngā mahi nui kei mua i te aroaro, e mōhio ana koe, e mōhio ana tātou, ko ngā take whare, ko ngā take mahi, ko ngā take hauora, ko ngā take mātauranga. Hoi nō, i kōrero mai a te kaumātua, te Pirimia tuarua a Winitana i tēnei kōrero, engari ko tāku atu ki a tātou e te tuakana e Scotty, kei a tātou te tikanga. Kua kite atu tāua, otirā tātou ki roto i ngā wiki kua pahure ake nei, te wā ka āta whiriwhiri te Māori mehemea e hiahia ana kia noho ki runga i te rārangi ingoa Māori, i te rārangi ingoa Pākehā rānei. Nō reira, kāre he kōrero tua atu i tēnei, kei a tātou, kei a tāua te mana. Me te aha e te Minita, kei te tohe tātou i tēnei wā nei kia whai tūru tātou ki runga kaunihera ā-rohe engari kei te tukuna mā te marea e pōti. Ana, ka pōti te marea, ā, āe rānei ka tutuki ō tātou wawata, Kāre rānei ngā wawata o tātou e tutuki? Kei te māharahara koe ki tērā tū āhuatanga arā mā te marea ō tātou wawata e tāmi, mā rātou anō rānei e whakamana? I a au nei e whakaaro ana mō ngā, mō ngā mahi pōti ā-rohe nei, kore au he take nā te mea te iti noa iho o te iwi Māori ka puta atu ki te tuku pōti ki roto i ngā pōti ā-rohe. Engari, ka mau ake ahau i wētahi ō kupu, ā, ko te kī atu, mā te marea wēnei, ā, tūru e āta whiriwhiri mehemea ka motuhakengia ki roto i wā mātou mahi, ā, ko reira wētahi raruraru, ā, nā te mea kua rongo atu koe, i kī mai te Pirimia, kei a tāua, kei a tātou te iwi Māori te mana. Mehemea e hiahia ana tātou ki te mau tonu i aua tūru, tēnā, kei a tātou te tikanga, engari, koinā tāku atu ki a koe, e hoa, Te wāhi o te 50 paihēniti ka haere atu ki ngā pōti i te tau kua pahure ake nei, he raru tēnā. Ka aha tātou mehemea kīhei tātou puta atu ki te tuku pōti? Tēnā koe, tēnā koe i tēnā whakautu. Nā, te whakataunga a Ngāpuhi. 70% o ngā uri o Ngāpuhi kei ngā tāone e noho ana, engari, ko tō rātou whai wāhi ki te whakataunga tētahi o ngā taiapa, me kī, taiapa i te ahu whakamuatanga o te kerēme. He aha te rongoā Mō tēnei raruraru, he aha te huarahi hei whai e pai ai tā koutou turaki iho i tēnei taiapa kia whai wāhi ai te hunga, ngā Ngāpuhi noho tāone ki tēnei whakataunga? Māmā noa iho. Me whakaritea i tētahi wāhanga ka taea te hunga noho tāone ki te whai reo ki roto i ngā mahi me ngā nekehanga a Ngāpuhi ki roto i ngā tau kei mua i a tātou. Mehemea e hiahia ana kia motuhakengia tētahi tūru mō te hunga noho tāone, ka pai. Mehemea e hiahia ana kia whakahoki atu ngā hunga noho tāone ki wā rātou hapū ko reira whai tūru ai, horekau he raru ki au nei. Engari ko te mea nui, i rongo atu ahau ki roto i te wīkene kua pahure ake nei, me whai reo te hunga tāone, ā, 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 ki roto i ngā take e pā ana ki a Ngāpuhi. Kaua ko ngā mahi, ā, take Tiriti anake, engari mō ngā take nui o Ngāpuhi kei mua i te aroaro. Mm. Nā, mōhio ana koe, mōhio ana ahau e te tuakana kei te pokea rawatia koe e te mahi, puku mahi rawa atu koe pērā i ērā atu minita o te kāwanatanga, engari he aha kei mua i tō aroaro i roto i te roanga o tēnei wiki? Āe, āpōpō rā ko te haere atu ahau ki Whakatū, ki te noho ngātahi me ētahi o ngā, ngā ratonga Māori, ngā ratonga hāpori, ki te āta kōrero i ngā take o te wā, ka mutu, ka hoki atu ahau ki Tāmaki Makaurau, ko reira te nuinga o ngā mahi, ā, ki roto i, i te tāone nui o Tāmaki Makaurau, ā, engari a te Rāhoroi e tū nei e hoa, ana ko te kēmu maumahara ki tērā o ngā taniwha tōrangapū a Parekura, ana ko te mahi whutupaoro te mahi a te Rāhoroi e tū nei. Kei te tākaro koe? Oh, e hoa, kei te tākaro ahau, āe, ko au te whetū o te tīma. E mea ana koe, e mea ana koe, oh, ka pai. Oh, me whakapīataata koe i ō pūtu e hoa, kia, kia pīataata anō ai koe ki runga i te papa tākaro. E, e te rangatira e pēnei mihi ana ki a koe, pai tonu te kōrero ki a koe ngā manaakitanga o te wā. Kia rua ngā piro a te Rāhoroi, nē? Kia rua. Āe, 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 ka pai. Kia ora e hoa, ka pai rā.